Deputadu bankada PD no CNRT Parlamentu Nasionál husu governu atu implementa programa rega ai-moruk susuk iha territóriu nasionál, tanba kazu dengue aumenta no hamate ona ema. Durante plenária tersa-feira semana ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputadu bankada PD, Adriano do Nascimento, husu governu atu implementa lalais planu nasionál ba programa rega susuk iha kapitál Dili no munisípiu hotu, hodi prevene moras dengue. Ministériu Saúde rega susuk. Foge ida be dengue nian ne'e bele halo, maibé bele ida hamate susuk nian mós halo tan. Tanba agora ne'e dengue la'o hela iha Dili laran. Foin daudauk iha ami-nia área, foge halo tiha ona, mas susuk barak liután fali. Tanba ne'e mak husu para atu. Nune'e mós deputadu bankada CNRT, Marcos Xavier, informa, kazu konkreta rezulta sidadaun na'in-rua iha munisípiu Bobonaro lakon vida iha Ospitál Referál Maliana semana kotuk tanba moras dengue. Maibé la iha atendimentu ida ne'ebé sériu hosi Ospitál Referál Maliana. Ha'u hanoin hanesan ohin kolega deputadu Adriano hatete ne'e loos, se bele halo investigasaun ba diretór ne'e, tanba saida. Depois, mate, labarik na'in-rua ne'e mate, ida tula de'it ho motór mak bá uma. Koitadu. Ambulánsia hira mak iha Maliana? Governu aloka ambulánsia hira mak iha Maliana? Señór Ministru, husu took ba Ministru Sosiál. Ambulánsia hira? Tanba mate ne'e iha Maliana laran. Hosi Ospitál Referál Maliana hodi de'it ba iha aldeia ida Manuama ne'e, iha vila laran. Ne'e tula ho motór. Família sira tula ho motór de'it, mate isin ona ne'e, hodi bá iha aldeia ida-ne'e. Ida-ne'e, ha'u hanoin governu tenke tau atensaun ba ida-ne'e, hanesan mós ohin ha'u-nia kolega ko'alia. Tuirmai. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo, kompromete sei aprezenta preokupasaun husi deputadu sira ba ministériu relevante. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.